Mai te ao pāpāho, ki ngā whakataetai manu kōrero o Te Arawa. Tino pai keu tēnei kaupapa nā te mea, e ahua ngaro haere ana te reo Māori, i aene, engari tēnei ka whakakotahi mai a tātou ngai Māori, ana ngā rangatahi kia tuku i a rata whakaro, e pāna ki te ao. Kōwhiri ia i te Junior English, te reo Māori tāna reo matua, ne? Kōrero ani te kāinga mō reira ko te reo Pāke, a ngā ua. I rangi, koera te ātāhuatanga o nei tūmomo kaupapa, he tuku i etahi whāinga, i etahi wero, ki o tātou rangatahi, kia takatū ake. I whai wāhi atu a Atareta ki te whakataetai tā turikara, he tuatahi tēnei mōna, aha koa tō mua ko te reo Māori, tō muri ko te reo Pākeha. E tino wai ana ki te reo Māori, ana hihi au he mea uau ake tēnei maku, he challenge maku. Their leader spat on the ground in front of ACT leader David Seymour, who was visiting their school. My papa thought it was a bit cringe, but the other presenter thought it was awesome. Aha koa ngā whakawhiu mō te taha ki te reo Pākeha, titikaha nā a Atareta ki tāna kaupapa kōrero, he wero noa atu ki te kāwanatanga. Ko taku kaupapa ko the Coalition of Colonizers, e pā ana ki te kāwanatanga tā mi a tātou ngai Māori, tino wero i a rātau me te wero i a ngai Māori, me te kōrero atu, kei te aha tātou e hoa manu. On the 27th of November last year, the National ACT and New Zealand First Parties in Aotearoa joined together in a coalition to become our new government. He kaupapa I mahitahi ai, rāua ko tōna tupuna kuia ko Anne Milne, tohunga o te ao mātauranga. E tino whakahihi ana ia ki taku tū, ahakoa kei bluff rāno ia, kei motupuhi rāno, engari e moho ana e tino whakahihi ana ia ki aku mahi. My nana Anne told me that the new government is a coalition of colonizers. And I thought, what does that mean? Pai tū, pai hinga, hei tā tōna pāpā, hei tā shei, ko te mea nui I whai kiko ai ngā kōrero. Area ngā katoa tōku whānau kua mahi, Manu Kōrero ko te wero nui o taku kuia, o taku māma noho ki me whai kiko. Me kau e hātakehi Toi Ohomai. Me whai kiko o tū e wero ai ngā whakaro o ngā kai whakawa o tira ngā rangatahi me ngā whānau ka whakarongo mai no reira. Coalition of Colonizers, wero anoho ki a tātou ki āta, wānanga he a tātou whakaro, he a tō tātou tū. I tōna mutunga, I puta te ihu o te oranga wairua hōhepa I te wāhanga pei te huri nui, ko Peata Roman ki te wāhanga tā turikara, ko Mānahi I Hākara ki te wāhanga rāwhiti I haka, katoa no te kura kaupapa Māori o Ruamata, me Jared Lafike ki te wāhanga korimako no Raukura. Kātū ngā whakataetai āmotu ki tā maki a te marama o Hepetema, moko nui ārangi haere huka rangi Tauira, no te reo irirangi o Te Arawa, mā Aukaha.